Слово предоставляется вице-президенту Фонда исследования и поддержки коренных народов Айдеру Мустафаеву. Sayğılı ve ürmetli vatandaşlarım! Bugün qırımtatar halqı sürgün olğanına 68 yıl tolğanda, milliy areketniñ soñğı beş-on yılları boş-bedavan keçkenlerini tanımaq kerekmiz. 1965 senesi birinci qırımtatarı ana Vetanına ayaq bastı. Ondan soñ 20 yıl içinde ajderğa sovet ükümeti yapqan qarşılıqlarına baqmazdan biñlernen vatandaşlarımız Qırımğa qaytmağa tırıştılar. Olarnı episine qısmet olmadı niyetlerine irişmege. Yüzlernen, biñlernen vatanperverler yıllar devamına yurtumızğa pekinmek içün areketler yaptılar, öz ömürlerini Vatan qaytuv meselelerine bağışladılar. O sebepten bir qaç biñ qırımtatar qorantaları ale daa Herson, Zaporojye ve Krasnodar ülkelerinde yaşamaqtalar. Çünki Qırımğa qaytıp kelgen soñ bir daa sürgünlikke oğradılar. Kim sayğandır, qaç biñ insan Vatanımızğa qaytacaq olıp, bu uzaq yolnıñ soñuna çıqıp olmadı. Kim sayğandır, qaç mezarlıqlar bu uzun yol boyuna qazılğandır ve olarnıñ içine bizim tuvğanlarımız qoyulğandır. Amma bu qurbanlar bedava keçmediler. Bu qurbanlar bizim halqımızğa Vetanına yol açtılar. Allağa şükürler olsun, o zulum zamanlar keçtiler ve açılğan fursatlarnen, qısmetlernen faydalanıp, sekseninci senelerniñ soñlarına qırımtatar halqı ayaqqa turıp, toqtatılmağan sel kibi Qırımğa yol tuttı. Doqsanıncı senelerniñ ortasında milliy areketimiz ep yüksekleşip qavileşe edi. Amma ondan soñ bu küngece milliy areket ep yavaşlana ve zayıfleşe. Men milliy areketçiyim degen soyları bugün tek devlet strukturlarına kirmege tırışıp başladılar. Endi bizim yolbaşçılarımız milliy teşebbüsçiler degil, milliy areketçiler degil de, Ukraina devletiniñ ministrleri ve deputatları. Bazı birleri bu tecribelerni Uzbekistanlarda, mubareklerde qazandılar. Bazı birleri Moskvalarda partşkolalarnı bitirip tecribe qazandılar. Ya bu ministrlerden ve deputatlardan halqımızğa fayda bar ekenmi? Olar tez tek öz menfaatlarını baqalar ve devletlerden unvanlar, medaller, ordenler, pensiyalar qazanalar ve qazanmağa tırışalar. Baqıñız, dört defa Ukraina Yuqarı Şurasına olğan deputat Mustafa bir qanunnı azırlap keçirip olmadı. Ondan da ğayrı, 2003 senesi azırlenip qoluna tutturılğan qanun leyhasını özbaşçılıq etip, bir de bir saçma leyhağa deñiştirip, ale daa onen sürrelip yüre. Amma halqımızğa qarşı çıqqan qanunlarnı baqılğan vaqıtte ve qabul olunğan vaqıtte şu deputat qaydalarda yüre edi? Belkim, böyle çalışqanı içün o er bir prezidentten birer qaç köküsine alıp taqtı. Onıñ etrafındaki de şu. Amma yıllar keçe ve bu yıllar devamında pek büyük ve müim vaqialar olıp keçtiler. Devlet mülkü şahıslarnıñ qoluna keçti, demek, privatizatsiya oldı. Kolhozlarnıñ toprağı şahıslarnıñ arasında paylaştırıldı. Bizler bu şeylerden çet qaldıq. Cemaat, baqıñız bu etrafıñızğa. Mına bu bütün binalarnıñ saipleri bar. Köylerden, şeerlerden tış çıqqan vaqıtte ayağıñ basqan yerdeki topraq, o da bir de bir kimseniñ malıdır. Bizler bugün ev qurmaq içün bir avuç topraqqa zarurmız, yıllarnen davalar etemiz. Eger de milliy areketimiz sekseninci, doqsanıncı senelerdeki kibi adımlarnen ögge ketse edi, Qırım saipleri çoqtan bizler olacaq edik. Amma biz onı yapamadıq. Bizler epimiz aldandıq, işandıq ve aldandıq. Endi bizler kelecegimizni tüşünmek, tüşünecek olsaq, artıq aldanmağa olmaz. Halq olıp. Beraberlik olıp, öz aq-uquqlarımıznı talap etmek kerekmiz. Bizlerge kerekli qanun leyhalarını azırlep, Ukraina devletini onı qabul etmege mecburlamaq kerekmiz. Amma devletni qulu, devletni mecburlap olmaz, çünki udır qul. Bunı tek milliy areket, halq yapar. Keliñiz, cemaat, öz taqdirlerimizni artıq bir kimseniñ qoluna tutturmayıq, tek özlerimiz özlerimizniñ keleceklerimizni baqayıq. Sağ oluñız, cemaat!